الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Sohibun nusuk, keluarga besar almarhum Ayahanda Amaq Kuti, saq berep-berep pelungguh tetiang niki hormati, cintai, insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pemuka agama, pemuka masyarakat, tokoh pemuda, tokoh adat, dusun Kondak yang kami hormati, bapak-bapak, ibu-ibu, pencinta syair hikayat, rahimakumullah. Tengiring beriuk-beriuk bersyukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq sampun takdiran pelungguh tetiang niki telahiran, tebijean leq dalem keluarge saq beragame Islam, sehingge pelungguh tetiang niki tetakdiran jari panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq beragame Islam, isiq sebab bapak ibu atau inaq amaq pelungguh tetiang saq beragame Islam. Niki adalah nikmat karunia langan Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sanget isiq beleq. Sehingga Islam niki adalah tiket pelungguh tetiang untuk memasuki syurga Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq akhirat. Karena pelungguh tetiang tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala beragame Islam maraq entan sakniki, sehingge tatkale pelungguh tetiang bilin dunie, maraq niki entan care keluarge pelungguh tetiang saq masih idup, saq perhatian ojok roh nyawe pelungguh tetiang, walaupun pelungguh tetiang sampun pindah taoq idup ojok alam kubur atau alam barzakh. Nikilah ruen kenikmatan pelungguh tetiang saq tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala beragame Islam. Selawat salam tengiring beriuk-riuk aturang ojok Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saq sampun jerih payah berjuang jauq umat manusie langan peteng dendeng, ndeq mengenal Allah, ndeq mengenal iman Islam, ndeq mengenal tauhid ma'rifat ihsan. Nah, nikilah saq perjuangan isiq Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingge pelungguh tetiang niki tetakdiran jari panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq beragame Islam, kemudian beriman, bertauhid, bermakrifat, dan berihsan. Niki selapuq adalah atas jasa beliau Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mawinan nike tengiring beriuk-riuk berselawat salam ojok beliau dengan ucapan, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu pencinta syair hikayat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, senin teneman pelungguh tetiang mulai piringan pembacaan syair hikayat niki, tiang yaq tunas keikhlasan keredaan pelungguh sami, tengiring beriuk-riuk khususan bacaan Suratul Fatihah. ojok almarhum ayahanda Amaq Tuti, kance selapuq almarhum almarhumah keluarge beliau saq deriki, keluarge beliau saq todasan sebeleq, maupun keluarge beliau eleq mbe pun juaq taoq keluarge beliau nike, baik saq masih idup maupun saq sampun bilin dunie, baik saq lalo merantau tuntut rezeki ataupun saq lalo merantau tuntut ilmu. Saq masih idup tengiring beriuk-riuk tunasan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adin saq tekican kesehatan, keafiatan, tekican rezeki saq lueq, saq halal, saq barokah, tekican ketekunan eleq dalem saq gaweq pesuruq-pesuruq Allah, jaoqan pembalaq-pembalaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, dait adin saq tekican mate dalem husnul khatimah. Kemudian untuk selapuq keluarge saq lalo tuntut ilmu, tengiring tunasan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adin saq tekican tekun peju eleq dalem saq tuntut ilmu, tekican ilmu saq barokah, tekican kekuatan, kemampuan, adin bau bae isin amalan ilmu-ilmu saq tuntut nike. Kemudian untuk keluarge-keluarge saq lalo merantau, tengiring tunasan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adin saq tekican kesehatan, keafiatan, tekican rezeki saq lueq, saq halal, saq barokah. Adin tetep tejagaq, telindungi, tepeliharaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dait adin tetep inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari ican rezeki. Kemudian untuk selapuq keluarge saq sampun bilin dunie, tengiring tunasan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adin saq teampuni bae selapuq dose salaqn, tekican nikmat dait rahmat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq dalem kubur. Bi barakati Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bapak Ibu pencinta syair hikayat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk lebih barokahnya pembacaan syair hikayat pelungguh tiang eleq malem saq mangkin niki, tengiring beriuk-riuk bukaq dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian kepada semeton tiang Ustadz Mustaqim Al Ayubi, waktu dan tempat tiang haturkan. إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. له الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Bermula bab yang keempat, pada menyatakan ehwal malaikat maut, betapa ia mengambil nyawa. Bismillahirrahmanirrahim. Sengaq saq tetulung bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq bersifat Rahman, bersifat Rahim. Eleq malem saq mangkin niki, tukang bace tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala tao mace. Tukang cerite pun tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala tao becerite. Isiq sebab pertolongan, bantuan langan Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui nyawe saq araq eleq diri tukang bace maupun nyawe saq araq eleq diri tukang cerite. Nah, eleq bab saq keempat niki yaq tehikayatang berembe tate care malaikat maut nike waktun saq jalani tugas yaq cabut nyawe panjak Allah Ta'ala, Tatkala sopoq panjak Allah Ta'ala nike sampun dateng ajal atau sampun dateng bates waye nyawe nike yaq ndot eleq awak nike. Laguq senenten neman lebih lanjut tehikayatan niki, perlu tiang yaq sampean ojok pelungguh de sami bahwa napi asal usul malaikat maut atau malaikat Izrail nike buq tebeng SK atau tugas isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala jari tukang cabut nyawe. Tatkala Allah Subhanahu wa Ta'ala bepekayunan yaq ciptaan lembaga Adam atau awak Nabi Allah Adam, manikang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, malaikat Jibril turun ojok dunie, bait tanaq isiq yaq ciptaan awak Nabi Allah Adam. Yen yaq demak doang tanaq nike isiq malaikat Jibril, langsung berlindung tanaq nike ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzu billahi minka. Aku berlindung ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq yaq tekedu jari awak manusie. Nah, niki basen tanaq nike. Mulen takut tanaq niki, saq yaq tepiaq jari awak manusie. Napi mun takutan, ndaq saq tekedu gaweq pegawean dose, buq yaq tame ojok nerake. Nah, nike saq sanget isiq takutan isiq tanaq nike. Sengaq 2000 taun sendeq neman Allah Subhanahu wa Ta'ala ciptaan awak Nabi Allah Adam, saq paling julun ciptaan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah jin dait malaikat. Malaikat jari penghuni langit, kemudian jin jari penghuni dunie. Buq enggaq-enggaq gaweq saq aran jin nike eleq dunie niki, jari besiaq, jari nyedaq, jari uregade, jari berantakan. Nah, nike saq indeng laloq isiq gumi atau isiq tanaq nike. Ye buq ndeq mele tepiaq jari awak Nabi Allah Adam, eleq saat saq teutus malaikat Jibril yaq jari baiten. Nah, kemudian tulaklah matur malaikat Jibril ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, sampun kaji jalani tugas kaji, laguq berlindung tanaq ojok pelungguh de kaji, ya Allah. Ndeq mele tekedu yaq jari awak Nabi Allah Adam." Nah, lamun maraq nike jaq manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq yaq suruq kedue nane malaikat Mikail. Nah, kemudian temanikanglah malaikat Mikail isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq nike masih nolaq tanaq nike berlindung ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzu billahi minka. Aku berlindung ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndaq kebae aku ni yaq tekedu jari awak manusie, maraq nike basen tanaq nike. Tulaklah malaikat Mikail nike. Kemudian saq ketelun saq teutus adalah malaikat Israfil. Nolaq masih tanaq nike ndeq mele. Nah, kemudian saq keempat adalah malaikat Izrail atau malaikat maut. Tatkala eleq hadapan malaikat maut, taoq ngucapan, "A'udzu billahi minka." Aku berlindung ojok Allah Ta'ala saq tekedu jari awak Nabi Allah Adam, ye unin dunie atau tanaq nike, ndeq teperduli isiq malaikat maut. Oh, saq suruq aku adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaq kembe tolaq-tolaq, langsung tegem tanaq nike isiq Nabi Allah, isiq malaikat maut atau isiq malaikat Izrail. Enem dasean macem tanaq saq bait isiq malaikat maut nike. Berbagai macem tanaq, selapuq sipat tanaq, kance selapuq warnen tanaq. Ye bait isiq malaikat Izrail atau isiq malaikat maut nike. Nah, ye buq jauq entaeq. Nah, nikelah saq isiq tepiaq lembaga Adam atau awak Nabi Allah Adam. Nah, yelah buq berbagai macem warne kulit keturunan Adam. Berbagai macem sipat keturunan Adam. Sengaq selapuq warne tanaq, selapuq sipat-sipat tanaq nike, ye isiq tepiaq awak Nabi Allah Adam, isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, karena saq ndeq naraq periak, malaikat maut atau malaikat Izrail nike. Nah, ye lah pun bemanik Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun meno nanik malaikat Izrail, ye ketugasang kamu jari malaikat saq jari tukang cabut nyawe. Nah, nikilah sejarah bun malaikat Izrail atau malaikat maut nike tebeng SK isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala jari tukang cabut nyawe. Sengaq ndeq naraq periaken malaikat Izrail nike. Nah, ye pun tetugasang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala jari tukang cabut nyawe. Nah, kemudian berembe hal hilhul tate care eleq dalem saq cabut nyawe-nyawe panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, tatkale panjak Allah Ta'ala nike dateng ajal. Dan pada menyatakan setengah daripada ihwal kubur. Nah, beleq bab niki endah toq yaq tehikayatan atau yaq tercipte ceritaan, berembe yaq tependait, berembe yaq temu temah, tatkale pelungguh tetiang niki sampun bilin dunie buq tame ojok dalem kubur. Berembe yaq tependait eleq dalem kubur nike. Nah, nikilah saq yaq tehikayatan, saq yaq teceritaan eleq dalem bab atau pasal saq yaq tebace eleq malem saq mangkin niki. Telah berkata Ibnu Abbas pada tafsir ia akan ayat itu. Sampun bebase Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, eleq dalem saq tafsiran sopoq manik Allah Subhanahu wa Ta'ala saq araq eleq dalem Al-Qur'anul Karim. Yang artinya bahwasanya orang yang mukmin apabila hadir oleh maut, Sampun bebase Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, eleq dalem saq tafsiran manik Allah Subhanahu wa Ta'ala saq araq eleq dalem Al-Qur'anul Karim. "Qul yatawaffakum malakul maut alladzi wukkila bikum." Basen Ibnu Abbas, tatkalen sopoq panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq beriman, tetu-tetun yedu yakin percaye ate angen ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyedu yakin percaye ate angen ojok malaekat-malaekat Allah. Nyedu percaye yakin ate angen ojok kitab-kitab saq turunan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyedu percaye ate angen ojok para rasul saq utus isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyedu percaye ate angen ojok jelo kiamat. Kemudian nyedu percaye ate angen ojok kadaq kedar, solah lengin dateng langan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buq tatkalen panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq beriman nike dateng ajal, berembe tate care malaekat maut eleq dalem saq yaq cabut nyawen panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq beriman nike, berembe model kehadiran beliau nike. Niscaya hadirlah akan dia malaikat dan menyerupa oleh mereka itu akan dia. Maraq niki lah basen Ibnu Abbas eleq dalem saq tafsiran manik Allah Subhanahu wa Ta'ala saq baruq nike. "Qul yatawaffakum malakul maut alladzi wukkila bikum." Tatkalen panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq beriman nike, nyedu percaye ojok rukun iman saq enem nike. Kemudian penyeduqn ojok rukun iman nike, terutame sekali penyeduqn ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala nike. Ie jari dorong awak nike ucapan due kalimat syahadat. Ie jari dorong awak nike laksane solat saq lime waktu dalem sejelo sekelem. Ie jari dorong awak nike gaweq ibadah puase setiap bulan Ramadan. Ie jari dorong awak nike sogolan zakat tatkale bedowe harte saq cukup kelueq ndeq dateng waktun. Kemudian iman penyeduq kepercayaan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, ie jari dorong awak nike lalo tunaian haji umrah tatkale mampu. Nah, tatkale maraq nike, ie taoq dateng malaekat maut nike yaq cabut nyawe. Buq malaekat maut nike, ie dateng maraq ruen panjak Allah Ta'ala saq nike laloq sakaratul maut nike. Nah, niki basen Imam, basen Ibnu Abbas leq dalem tafsiran ayat saq baruq nike. Nah, misal semeton tiang Ustaz Mustaqim, dalem keadaan iman dait Islam, buq sekarat, tentu malaekat maut nike yaq dateng jemput nyawe semeton tiang Ustaz Mustaqim niki, yaq kedurue saq maraq ruen semeton tiang Ustaz Mustaqim niki. Nah, maraq niki lah entan tafsiran ayat niki isiq Ibnu Abbas. Ayat saq, "Qul yatawaffakum malakul maut alladzi wukkila bikum" niki. Maka melihara akan dia oleh Allah Ta'ala dengan sebab hadir mereka itu. Daripada fitnah. Nah, karena kerauhan kehadiran malaikat maut saq dateng cabut nyawe panjak Allah Ta'ala saq beriman kance berislam nike, kedun rue maraq ruen panjak Allah Ta'ala saq nike laloq sekarat nike, maka yaq tejaoqan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala langan segale bentuk huru-hara, segale bentuk kegawatan-kegawatan leq saat saq sekarat niki. Sengaq berembe pun tan yaq paran diriq susah saq mangkin niki, ie susahan tedoang leq waktu saq sekarat. Berembe pun tan yaq paran diriq menderite saq mangkin niki, ie menderitean tedoang leq waktu saq sekarat nike. Sengaq selame niki taoq aran doang malaekat maut, laguq leq waktu saq sekarat yaq langsung serioq. Selame niki taoq aran doang saq teparan aran setan nike, laguq leq waktu saq sekarat yaq mauq serioq. Nah, buq sekarat saq hitungan menit atau hitungan detik nike, ie yaq jari tentuan berembe yaq tenasib to dalem kubur, kemudian berembe yaq tenasib to padang mahsyar eraq. Hanya ie tetentuan isiq sekarat pelungguh de tiang saq hitungan detik nike. Sengaq nah ie pun ndeq naraq saq lebih gawat kecuali kegawat leq waktu pelungguh de tiang saq sekarat nike. Ndeq naraq saq lebih menderite penderitaan pelungguh de tiang niki kecuali penderitaan leq waktu saq sekarat nike. Nah, beleq mangkin lah pelungguh de tiang niki terus belatih, terus berajah. Adeq saq teredaq bae, adeq saq tetulung bantu bae isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq waktu saat pelungguh de tiang saq sekarat nike. Ndaq bae leq saat nyawe pelungguh de tiang niki tesogolan langan dalem awak, ate pelungguh de tiang niki inget ojok selain isiq Allah, buq berembe yaq tenasib. Adeq saq leq saat nyawe pelungguh de tiang niki tesogolan langan dalem awak leq waktu saq sekarat nike, ate pelungguh de tiang dalem keadaan inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inget atau ndeq, ate pelungguh de tiang leq waktu saq sekarat nike ndeq bau yaq tepiaq-piaq, melainkan mangkin leq pelungguh de tiang terus-menerus yaq latih, terus-menerus yaq perajahan saq teparan aran zikir ate nike. Yutsabbitullahul ladzina amanu bil qauli tsabit fil hayatid dunya wa fil akhirah. Niki manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi saq tetepan te leq mangkin, leq waktu saq sehat mangkin niki, Nah, ye yaq tetepan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq waktu pelungguh tiang saq sekarat nike, malik ye yaq tetepan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatkale pelungguh tiang terbujur leq dalem kubur, malik ye yaq tetepan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatkale amal solah, amal lengi pelungguh tiang niki tetimbang leq padang mahsyar. Nabu silaq tengiring terus-menerus, letih ate pelungguh tiang niki berzikir. Napi pun yaq gaweq isiq awak pelungguh tiang niki, silaq terus-menerus pelungguh tiang niki iringi isiq zikir ate, aden terus bergetar ate pelungguh tiang niki saq sebut asma Allah, Allah, Allah. Sengaq niki ye beleq laloq manfaat leq saat pelungguh tiang saq sekarat nike. Aden sugul bae nyawe pelungguh tiang niki langan dalem awak, dalem keadaan ate pelungguh tiang niki berzikir Allah, Allah, Allah. Laguq bun yaq tao berzikir Allah, Allah, Allah ate niki leq saat saq kesugulan nyawe niki langan dalem awak. Napi bile leq mangkin niki, pelungguh tiang terus-menerus yaq berlatih, pelungguh tiang terus-menerus yaq terajahan. Firman Allah Ta'ala, "Lahumul busyra fil hayatid dunya." Bagi segala orang mukmin itu kesukaan pada dunia, pada hidup di dunia. Niki manik Allah Subhanahu wa Ta'ala saq araq leq dalem Al-Qur'anul Karim. "Lahumul busyra fil hayatid dunya." Panjak-panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq beriman. Kemudian atas dorongan iman, atas dorongan penyeduq saq kuat, saq mantep ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, buq gaweq pesuruq-pesuruq Allah, jaoqan pembalaq-pembalaq Allah, karena dorongan penyeduq saq kuat ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala nike. Lahumul busyra fil hayatid dunya, yaq tekican kabar gembira, kabar saq nyenengang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala dalem idup ne leq dunie niki, maksud ne leq wektun saq sekarat nike, yaq tebimbing, yaq tetuntun isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingge yaq tejaoqan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala langan segale macam huru-hare leq saat saq sekarat nike. Bahwasanya yang demikian itu pada ketika hendak mati. Dan datang mereka itu daripada malaikat rahmat Allah Ta'ala. Nah, niki waq maksud langan ayat saq baruq nike, saq tetafsiran isiq Imam Atha, "Lahumul busyra fil hayatid dunya," yaq tekican, yaq tetulung bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq saat saq sekarat nike, dengan care malaikat maut nike yaq dateng, kedurue saq sanget isiq gagah, kedurue saq sanget isiq solah, artin panjak Allah Ta'ala saq nike laloq sekarat nike, ndeq yaq gentar, ndeq yaq takut, sengaq malaikat maut ie dateng kedurue saq gagah ganteng, saq solah ingas, siq berkat, sengaq dalem idup niki ie nyedu percaye ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, buq karena atin saq nyedu percaye ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, ie jari durung awak niki gaweq pesuruq-pesuruq Allah, jaoqan pembalaq-pembalaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka leq saat saq sekarat nike, lahumul busyra fil hayatid dunya, yaq dateng malaikat maut nike dengan care saq sanget solah, kelakuan saq sanget sopan, kemudian yaq dateng dalem bentuk saq gagah ganteng solah ingas. Dan khabar kesukaan daripada Allah Ta'ala dan datang oleh malaikat itu akan seteru Allah. Dan dengan kasar. Nah, malik jari balesan panjak-panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq tekun pejun gaweq pesuruq-pesuruq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaoqan pembalaq-pembalaq Allah Subhanahu wa Ta'ala karena dorongan iman atau penyeduq saq kuat ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala saq araq eleq dalem atin. Maka eleq wektun saq sekarat nike, yaq ente tulung, yaq ente bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingge yaq bebas langan segale huru-hare, segale malapetake saq biase dait isiq dengan-dengan saq sekarat nike. Laguq niki yaq ente tulung bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq napaq yaq tekican dait, sehingge setan laknatullah ye taoq gedeg tutuq balung, sebab ndeq tao siq nggoden panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, sebab panjak Allah Ta'ala nike ye tetulung, ye tebantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malik tatkale panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq nike laloq sekarat nike, demen wah tekumpulan roh nyawe nike eleq tenggorokan atau eleq halkum nike, nah, ye taoq tebeng serioqan, tebeng tayangan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbe taoq yaq ndot lemaq nyawe nike to akhirat, apakah to surge ataukah to nerake. Bagi panjak-panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq tetu-tetu nyedu percaye ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, buq berdasarkan penyeduq nike, gaweqn pesuruq Allah, jaoqan pembalaq Allah, nah, tetayanganlah leq wektun nyawen saq kumpul leq halkum atau tenggorokan nike adalah surge, sehingge kemos, cemoh seneng ruen wajah atau pemuaqan panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sekarat nike, sengaq serioqan mbe taoq nie idup setelah mbelen dunie niki. Telah berkata Zuhri pada tafsirkan ayat itu. Nah, sampun bebase Imam Zuhri, eleq dalem saq tafsiran manik Allah Subhanahu wa Ta'ala saq baruq nike. Beberapa perkhabaran yang menyukakan oleh Allah dengan Dia akan hambanya yang mukmin pada ketika hendak mati. Nah, ye basen Imam Zuhri leq dalem saq tafsiran manik Allah Subhanahu wa Ta'ala saq baruq nike. Lahumul busyra fil hayatid dunya, yaq tekican kabar gembire, kesenengan, kecemohan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala dalem idup leq dunie niki. Maksud niki menurut Imam Zuhri adalah tatkale saq berhadepan kance malaikat maut leq wektun saq sekarat nike, yaq tebeng serioqan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa saq yaq tibaq roh nyawe nike leq kubur adalah kebon surge, to akhirat elaq eraq to surge. Nah, ye pun cerah cerie ruen pemuaq, cemoh seneng ruen, walaupun saq yaq belen keluarge, walaupun saq yaq belen pelungguh tetiang saq sanget isiq tunah kangen niki, laguq meruen seneng, meruen cemoh, sengaq buaq serioqan toq yaq ndot leq kubur nike adalah kebon surge, toq yaq ndot to akhirat adalah surge. Dan makna inilah musyawarah padanya firman Allah Ta'ala. Nah, maraq niki lah isyarah atau maksud langan manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Firman Allah Ta'ala yang artinya beberapa muka pada ketika itu bercahaya-cahaya lagi menyukakan, lagi menyukakan atasnya. Nah, nikilah manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maksud langan lahumul busyra fil hayatid dunya nike. Isyarah nike adalah manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, wujuhun, Yauma'idzin musfirah, dhahikatun mustabsyiratun. Wajah atau pemuaq panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala nike laloq saq sekarat nike ie berseri-seri, bersinar-sinar, dhahikatun, malik ndereq, malik senyum, mustabsyiratun, kemudian gembire, seneng, bahagie rue. Nah, niki isiq sebab dalem idup leq dunie niki, tetu-tetu nyedu percaye ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, bondeq luah yaq merase berat-berat, yaq gaweq pesuruq-pesuruq Allah, yaq jaoqang pembalaq-pembalaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka eleq wektun saq sekarat nike tebeng serioqan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbe yaq ntibaq roh nyawe nike, tentu saq yaq ntibaq adalah kebon syurge eleq dalem kubur, kemudian syurge to akhirat. Nah, ie pun seneng cemoh bersinar ruen pemuaq eleq wektun saq sekarat nike, nadiq ruen yaq berat, ndeq naraq ruen yaq serembat saq yaq bilin dunie nike, sengaq ie kelebek cemoh laloq saq serioqan saq yaq ntetibaqan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, isiq berkat saq tekun pacu gaweq pesuruq-pesuruq Allah, jaoqang pembalaq-pembalaq Allah atas dasar iman atau penyeduq saq kuat eleq aten ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah suatu daripada ditakwil pada waktu hendak mati dan adapun berlemah lembut dengan orang mukmin itu. Nah, nikilah maksud langan manik Allah Subhanahu wa Ta'ala saq baruq nike. Selapuq malaekat maut kance selapuq pengiring nike, yaq dateng cabut nyawen panjak Allah Ta'ala saq beriman nike dengan penuh lemah lembut, sopan, penuh tate krame care nike yaq cabut panjak Allah Ta'ala saq beriman nike. Maka datang ia akan dia atas rupa yang elok. Dan indah rupanya. Nah, Bu Malik, kedatengan malaekat maut saq yaq cabut nyawen panjak Allah Ta'ala saq beriman nike. Saq nyedu percaye yakin ojok Allah Ta'ala, bun ndeq nuaq berat, ndeq nuaq eboq, saq gaweq pesuruq Allah, jaoqang pembalaq Allah nike. Dateng malaekat maut kedurue saq solah inges, saq gagah ganteng. Dan tersebut di dalam Ihya Ulumuddin bagi Imam Ghazali, cerita daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Sampun tesebut leq dalem kitab Ihya Ulumuddin saq tekarang isiq Imam Ghazali. Niki teriwayatan isiq Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Bahwasanya Nabi Ibrahim alaihi salam adalah seorang laki-laki yang sangat cemburu. Eleq kitab niki ie toq tehikayatan bahwa Nabi Allah Ibrahim adalah panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sanget isiq bekangen ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampin buktian tan bekangen ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enggaq-enggaq bije naraq sopoq si mata wayang Nabi Allah Ismail teperentah sembelih atau korbanan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq ntolaqan perentah nike, langsung mele jalani perentah nike. Nah, niki ruen bukti bahwa beliau Nabi Allah Ibrahim sanget isiq bekangen ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingge dengan ketulusan ate angen saq bekangen ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, ie lah bun teganti Nabi Allah Ibrahim, Nabi Allah Ismail nike isiq sopoq kiblas langan dalem surge. Dan adalah baginya rumah yang ia berbuat ibadah di dalamnya. Siq saking bekangen Nabi Allah Ibrahim ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, sengaje piaq kamar khalwat, kamar khusus, ndeq kanggo araq dengan tame to kamar nike. Mesaq doang beliau eleq kamar nike, ye taoq beliau beribadah, sembah Allah Subhanahu wa Ta'ala, inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, eleq dalem kamar khalwat nike. Maka apabila keluar ia daripadanya, maka dikunci akan pintunya. Nabi bilen Nabi Ibrahim sugul langan kamar khusus atau kamar khalwat nike, langsung impet lawang, buq lenting lawang nike, buq jauq kunci. Maka masuk ia pada suatu hari, maka tiba-tiba seorang laki-laki di dalam rumah itu. Nah, buq eleq sopoq mase, tamen lah maq Nabi Ibrahim ojok dalem kamar khalwat nike. Bukaqan kunci, lekaqan pakem, bukaqan lawang, buq mare-mare ie araq sopoq dengan eleq dalem kamar khalwat nike. Nike saq tinjutan laloq isiq Nabi Allah Ibrahim, sai bae tamaq dengan seni, padahal aku kunci lawang, buq kunci aku jauq. Maka berkata Ibrahim, "Siapa yang masuk ya akan ikau akan rumahku ini?" Maka jawab ia baginya. Nah, terus ie ton beketuan Nabi Allah Ibrahim, eleq sopoq manusie saq dait eleq dalem kamar nike, sai tamaq mojok dalem kamar khalwat kede semeton. Padahal kamar khalwat ni aku kunci, buq aku jauq kunci, buq make-make pelungguh de selung-selung de araq eleq dalem kamar ni. Buq sai aran tamaq mojok dalem kamar ni? Maka jawab ia baginya, "Telah masuk akan daku akan dia oleh tuannya." Maka telah berkata Ibrahim, "Akulah tuannya." Nah, ie pun bejawab sopoq manusie saq selung-selung naraq eleq dalem kamar Nabi Allah Ibrahim nike. Oh, saq jari tamaq kojok dalem kamar ni, saq ngipiqan kamar ni, ie jari tamaq kojok kamar ni. Nah, ie basen panjak Allah Taala saq selung-selung dait eleq dalem kamar. Nah, kemudian ie pun bebase malik Nabi Allah Ibrahim, "Tiang ngipiqan kamar niki, buq tiang jari jauq kunci, buq ndeq kuat tamaq, buq sai aran tamaq mojok kamar ni?" Maka berkata ia baginya, "Telah masuk akan daku oleh orang yang terlebih miliki baginya daripada engkau." Nah, ie pun bebase malik hamba Allah saq selung-selung dait isiq Nabi Allah Ibrahim eleq dalem kamar nike, "Saq jari tamaq aku ojok dalem kamar ni, saq ngipiqan pelungguh de, saq ngipiqan gumi langit kance selapuq isin." Maksud nike adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka berkata Ibrahim, "Siapa engkau daripada malaikatkah?" Maka jawab ia, "Akulah malaikat maut." Demen wah maraq nike jawaban Ie pun beketuan terus Nabi Ibrahim ojok bajang Allah nike. Lamun maraq nike sanak, sai sebenar pelungguhde nike? Apakah pelungguhde nike malaekat? Oh, nggih, ie isiqin bajang Allah Taala nike. Tiang niki malaekat maut. Ie isiq jawab Nabi Allah Ibrahim. Maka telah berkata Ibrahim baginya, "Adakah kuasa engkau bahwa perlihat oleh engkau akan daku?" Akan rupa yang engkau ambil. Nah, ie kemudian taoqn bebase Nabi Allah Ibrahim tipaq malaekat maut saq selung-selung dait leq dalem kamar khalwat nike. Lamun maraq nike jaq sanak, lamun pelungguhde niki malaekat maut, kaji yaq nunas ojok pelungguhde sanak. Berembe ruen pelungguhde, leq waktu pelungguhde saq cabut nyawen panjak-panjak Allah Taala saq beriman? Berembe ruen peragayan, berembe ruen pakaian, berembe ruen wajah, berembe ruen tingkah laku pelungguhde leq saat saq cabut nyawen panjak-panjak Allah Subhanahu wa Taala saq beriman? Maraq niki penunasan Nabi Allah Ibrahim leq malaekat maut nike. Maka jawab ia, bahkan maka berpaling oleh daripadaku Ie pun bebase terus malaekat maut, "Oh nggih, Nabi Ibrahim. Laguq cobaq derike juluq andang, bareh demaq suruq mandang deriki, ie buq andang deriki, adeq ndaq tinjot." Maka berpaling ia daripadanya, maka tiba-tiba ia seorang muda yang elok, yang laki-laki daripada baik mukanya. Dan elok kainnya. Nah, ie pun bebalik Nabi Allah Ibrahim. Tibe-tibe malaekat maut nike berubah jari kanak saq bajang, pakaian solah, pemuaq solah inges, pokoq ndeq taoq entan tiaq bayangan, isiq kegagah ganteng, kesolah inges, kesengeh, kebagus pakaian. Maraq nike lah care cabut nyawe-nyawe panjak Allah Taala saq beriman, saq tetu-tetun tekun baju gaweq pesuruq Allah, jaoqan pembalaq Allah, sebab tedorong isiq penyaduqn saq kuat ojok Allah Subhanahu wa Taala. Maka berkata Ibrahim, "Ya malaikat maut, jika tiada berjumpa orang mukmin itu pada ketika hendak mati, Nah, ie pun bebase Nabi Allah Ibrahim tipaq malaekat maut, "Lamun maraq niki kesolah inges, kegagah ganteng, kesengeh sanak malaekat maut, sekire ie ndeq araq azab kubur, siksean kubur, sekire ie ndeq araq napi aran nikmat kubur, sekire ie ndeq araq kenikmatan to akhirat, cukup waq niki wajah pelungguh saq solah inges, gagah ganteng, pakaian pelungguh saq bagus, ie jaq jari kebahagiaan, jari kesenengan panjak-panjak Allah Taala saq beriman nike. Cukup wah saq serioqan kesolah, kegagah, keinges pelungguh nike cukup jari balesan, jari kebahagiaan. Sekire ie ndeq araq kebahagiaan leq dalem kubur ataupun kebahagiaan to akhirat. Maraq niki lah base Nabi Allah Ibrahim, sengaq ie solah gagah malaekat maut nike, embun sengeh leq saat saq cabut nyawe panjak Allah Taala saq beriman nike. Inilah niscaya memadailah ia, barulah bermula inilah halnya, tiada menafikan syafaat keluar bagi roh itu. Pada ketika arah hela daripada tentara malaikat maut. Bu nyawe-nyawe panjak Allah Ta'ala saq beriman nike, tatkala serminan atau seriuan malaikat maut saq maraq nike kebajang, kesolah inges, pakaian bagus, embun sengeh, ndeq napaq lelah tecabut nyawe nike. Ie nyerutat mele sohul langan dalem awak nike. Nah, nikilah ruen balasan. Napi bile eleq mangkin niki pelungguh tetiang, tekun pecut aji ilmu tauhid. Tetu-tetu tekenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian ajin ilmu fikih, tata cara saq sembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq dalem saq sembah Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie bedoen tata cara, ie bedoen rukun syarat. Nah, ie saq teaji eleq dalem ilmu fikih. Kemudian eleq dalem saq berhubungan batin kance Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie bedoe adab, ie bedoe aturan. Nah, niki saq teaji eleq dalem ilmu tasawuf. Nah, tatkala panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala nike kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian sesuai kance perintah syariat entan sembah Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian ikhlas nileq dalem saq sembah Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka maraq nikilah saq yaq terjadi eleq waktu saq sekarat nike. Niki adalah peluang emas bagi pelungguh tetiang saq ndeqman sekarat niki. Niki tebadaq isiq ulama saq karang kitab niki. Berembe yaq tentang, berembe yaq care, adeq ndeq ngiaq ngingkel meler meloto eleq waktu saq sekarat nike. Jawaban nike, ie araq eleq pelungguh tetiang masing-masing. Sampunan tebai yaq abot, sampunan tebai yaq males, lalu beguru ngaji tuntut ilmu. Beguru ngaji tuntut ilmu. Kewajiban isiq Nabi pelungguh tetiang eleq baruq teturun gion sampe tetame liang lahat. Behukum saq aran ngaji tuntut ilmu nike adalah ie fardu ain, wajib perorangan. Ndeq tebau yaq tewakili siq anak, ndeq tebau yaq tewakili siq senine, sengaq yaq tenimpe-nimpe tame kubur. Berembe entan tiaq sembah Allah nike lamun ndeqman kenal? Sehingge mengenal Allah adalah ilmu saq awal pertame saq wajib pelungguh tetiang niki yaq guruan. Maraq nike lah saq tesebut eleq dalem kitab Masailah nike. Apa arti awaluddin? Napi dasar akah pancer tunggal langan agame pelungguh tetiang niki? Jawab, arti awaluddin adalah ma'rifatullah. Awal tunggak akah pancer langan agame pelungguh tetiang niki adalah harus tetu-tetu kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan penuh keyakinan. Adeq ndeq nyasar, adeq ndeq nyesel tatkale pelungguh tetiang niki sekarat. Adeq ndeq nyesel tatkale pelungguh tetiang niki berhadepan kance malaekat Munkar Nakir lemaq to dalem kubur. Sengaq tesebut eleq dalem kitab niki bahwa ongkat naen doang malaekat Mungkar dait malaekat Nakir saq dateng ojok kubur nike, maraq ongkat guntur saq paling beleq. Buq penyerioq nike maraq kisat. Buq pelungguh tetiang dalem keadaan takut gemetaran. Nah, buq saq pertame yaq teketuanan, sai Allah Ta'ala? Lamun ndeq kenal deleq mangkin, lueq tesebut dalem kisah bahwa saq paran Allah Ta'ala adalah malaekat Mungkar Nakir nike. Demen teketuan isiq malaekat Mungkar Nakir dalem keadaan takut nike. Sai Allah Ta'ala? Wah side, wah, karena dalem keadaan takut. Sebab eleq dunie niki ndeq nuah aji ilmu tauhid. Ndeq nuah aji ilmu mengenal Allah. Padahal saq aran Allah Subhanahu wa Ta'ala nike la tudrikuhul absar. Ndeq bau teserioqan isiq penyerminan. Ndeq bau teserioqan isiq penenteng saq aran Allah Subhanahu wa Ta'ala nike. Berembe berue napi pun bentuk lamun masih bau teserioqan, ndeq ie aran Allah. Laguq karena ndeq due aji ilmu tauhid nike, dengan mudah pelungguh tetiang niki teperdaya, sehingge gegade Mungkar Nakir saq ndeq taoq pire ton keberatan nike, sehingge niaq kumpul selapuq manusie eleq jaman Nabi Adam sengke jelo kiamat, iaq kumpul selapuq manusie kance jin eleq sopoq taoq, buyaq nangkat gegaden malaikat Mungkar Nakir nike ndeq engkasaq. Nah, nike isiq berat gegaden Mungkar Nakir nike. Nah, bu nike isiq tiaq tempuk lagar ke dalem kubur. Tatkala ndeq kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, butuh dasar dunie leq tiaq kecelap, malik tesuwet. Sakit tetep mati engkah tini, wah engkah tini mati, laguq rase sakit ie tetep. Mawinan nike sendeq neman pelungguh tetiang nike berhadepan kance sakaratul maut nike. Silaq tepade pecu-pecu tuntut ilmu, kemudian ilmu-ilmu saq tuntut nike tengiring tunas pertolongan bantuan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, adin saq bau bae isiq amalan dalem idup saq bilang jelo niki. Bapak Ibu pencinta syair hikayat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian keluarge-keluarge pelungguh tetiang saq sampun bilin dunie nike, saq sanget isiq harepan eleq pelungguh tetiang niki adalah doe langan pelungguh tetiang niki, kance sedekah langan pelungguh sami saq jari keluarge almarhum almarhumah nike. Silaq tengiring kareng-kareng besedekah walaupun isiq aiq putih. Niatan kelebihan sedekah nike untuk almarhum almarhumah. Kemudian tekareng-kareng tunasan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adin saq teampuni bae dose salaq, adin saq tekican bae rahmat dait nikmat eleq dalem kubur. Sengaq araq due jari tiket tame syurge eraq to akhirat. Pertame, teampuni selapuq dose isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian saq kedue, teperiakan, tetunah kangen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mawinan nike sebagai penutup langan pembacaan syair hikayat niki. Eleq malem saq mangkin niki, tiang yaq iring pelungguh sami, tengiring bereok-reok tunasan almarhum almarhumah, wabil khusus almarhum ayahanda Amaq Kuti. Ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, adin saq teampuni selapuq dose salaq, tekican nikmat dait rahmat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq dalem kubur. Alhamdulillah, eleq kesempatan saq malem mangkin niki, kebetulan Kakanda Ustaz Muhammad Makbul Mansur milu niki. Beliau niki yaq jari pimpin pelungguh tetiang saq yaq ngater mangkin niki ojok almarhum almarhumah. Beliau saq yaq jari pimpin pelungguh tetiang niki, yaq tunasan almarhum almarhumah niki ampunan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, kance rahmat ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian doe bareh niki, yaq tesampean isiq Kakanda Ustaz Haji Mundali, S.Pd.I. Kemudian penutup bareh yaq tetutup isiq syair nasihat Majelis An-Nur Dasan Sebeleq. Sekedar niki eleq tukang bace, tukang cerite saq bau kesiq katuran eleq malem saq mangkin niki. Tentu saq aran tejari manusie biase, ndeq lepas langan salaq dait lupaq. Mawinan nike tiang tunas ampure sedalem-dalem eleq pelungguh sami. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.